saa sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Nĩ saa 7 sya mũthenya, na ũmũnthĩ ũtukũ wa kwambĩlĩlya wa matukũ 22 mwai wa thanthatũ mwaka wa 2026. Ũyũ nĩ vilingi wa maũvoo silĩlĩkĩte mwendonĩ wa saa 7 sya mũthenya. Twĩambĩlĩlya nĩ kana Archbishop wa kanisa wa ABC Timothy Ndambuki nũmendie Akamba kũsalukya na kũsakũa mũtongoi ũla waĩlĩte nĩ kana kũete maendeeo ĩlembetanĩ ya Ũkamba ũnyuvanĩnĩ mũnene ũkĩte wa mwaka wa 2027. Aineena kavindanĩ kala ũkũvingũa mwako mweũ wa kanisa wa ABC Kaanĩ, ũla wĩ Kathianĩ, kauntinĩ ya Masakũ. Ĩngĩ, Ndambuki nĩwakũlya Akamba maikatate kũkengwa na mbesa nĩ kana kũsakũa atongoi mataĩlĩte, nũndũ nĩ mũisyo mũnene kwĩthĩwa na atongoi maũtũnga ĩtina maendeeo. Mwako mwĩkali we kyani. Nyuvai mũtongoi. Ya? Onethwa ũka na kyama kĩva, na nĩmwĩsĩ nĩwe mũseo. Na angĩ meũkaa mbesa makuĩte na ĩkunia, na ikongelwa oi, na ikongelwa kũumana, na ikekĩwa all sorts of evil. Mwamethukĩĩsya, mũkaĩa na iva ĩmwe teng'we. Amũkai. Na nyie nĩseng'ang'ĩthasya etĩkĩli, ninyie ngwamba ũmwĩa, ambai kũamũka. Etĩkĩli onthe Ũkamba makamba ũsalukya. Akamba, na nĩw'o wĩtano wakwa, etĩkĩli onthe, wĩthwe wĩ Mũkatoliki, wĩthwe wĩ Mũ-AIC, wĩthwe wĩ Mũ-ABC, wĩthwe wĩ Mũ-Salvation Army kana Redeemed, kana wĩ wa ministry, nĩasya mwĩtĩkĩli w'onthe. Nĩ appeal yakwa masalukye nĩ kenda ma save this region. Tũsalukyei, na nũndũ ona ngwona mũkavĩtany'a masũe. Naw'o mwavĩtany'a myaka ĩla yũkĩte 2027. Naweta ũu nũndũ ve maendeeo maingĩ twaĩle ũ attract silikalĩ ũkatwĩka. Lakini tũũpushĩa ũtee, ũtee. Na myaka ĩtano ya 2027, Ũkamba development ĩka change. Na ndũketha ũyĩwa yu nũndũ nĩtwĩsĩ waitwakĩwa tũlelũ kũya Mwala, Kangundo, ku ĩkwĩvangwa ĩtũla. Twathela 2027, Ruto evenũkĩte. Ekali ma Mikindani kĩsionĩ kya Jomvu kauntinĩ ya Mombasa nĩmookĩlya kĩĩo kyoo kumana na mawĩthyũlũlũko me kĩko na ala maetetwe nĩ sewage na kĩkwĩkĩa ũima woo wa mwĩĩ mathĩnanĩ. Maineena na aandĩki ma maũvoo, ekali aya nĩmasya kana nĩ ũndũ wa kũmakya mũno kwona silikalĩ ya kaunti ĩsu ĩvindĩĩsye ũndũ ũsu, o na kwĩthĩwa ve na mathĩna ma mawau mekumbĩlĩte ekali aya. Nĩmathingĩlĩĩla vata wa silikalĩ kwĩthukĩĩsya kĩĩo kyoo na kũmathĩnĩkĩa nĩ kana kũmasianĩa na mawau. Shida zenye tunapata staff kwanza ni masewer, sewer zimeblock, ambapo hata kipindupindu kikija kitaanza na sisi. Sewer zimeblock kila mahali. Ukienda Karanene huko ukikuja, kuna sewer hapa iliblock. Tangu niko mtoto haijaitengenezwa. Ilikuja ikatengenezwa tu kidogo na ikablock tena na ikasahaulika. Inatoka tu hapo chini. Tangu niko mtoto, sewer tu inatoka. Karanene, nini, sewer zimeblock karibia staff mzima. Kwa hivyo, twaomba mtusaidie. Pata kesi nyingi sana, mimi kama mama mtaa. Watu wamepigwa ngeta, hizi security light ziliharibika, hazijaitengenezwa. Watu wameshikwa ngeta, kushikwa ngeta. Na watoto pia at least kuwe na hizo TVETs, ndo hii kesi ya wizi, masimu kuibiwa, nini iishe. Alafu maji pia, hatuna maji staff, Mikindani hatuna maji kabisa. Maji tunauziwa mtungi 30 bob. Governor, na wale ambao ni maassociate wako, mpango ambao uko nao kwa hawa vijana ambao wanaweza kupata elimu ndiposa waajiriwe na mambo ya blue economy. Mimi nakuomba tu, wewe panga mpango wako, turudi hapa mashinani. Sisi hatukulaumu, tunataka tufanye kazi pamoja, kwa sababu hii Mombasa ni yetu. Sisi hatukulaumu. Nakushukuru mimi kwa sababu Tulisukumana na wewe. Sasa leo uliponiahidi kwamba unaitengeneza barabara ya Mikindani Alidina, ninashukuru kwamba watu wako wako hapo. Tunataka vitu vya kutengenezwa vya kudumu, sio mtu akuje tu atengeneze kana kwamba ni siasa. Watu wa Mikindani nimewahakikishia kwamba tutazungumza na watu wenye kuhusika na wizara zenye kuhusika. Street lights hapa Manyala, tuliongea na wewe waziri, tuliongea na wewe kuhusu mambo ya street light za area hii. Hii ni kazi ya MCA, ahakikishe kwamba kila mahali street light zinafika, na gavana uko nazo pale, street lights. Kwa nini haziletwi watu wakawekewa? Tunakuwa mpaka lazima tuende kwa vyombo vya habari ndio watu wafanye kazi zao? Hapana, hii si sawa. Na hawa jamaa wanakutesa, wanakuenjoy hawa. Wakiwa na wewe wanasema gavana, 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 wanakuenjoy hawa jamaa. Wewe badilisha bwana. Njoo mwenyewe ground. Mũandĩki mũnene mũvĩanĩ wa ũtandĩthya na ivanda, Doctor Juma Mukwana, nĩwatongoesya ũneenany'a ũla ũendee wa mũuo katĩkatĩ wa nthĩ ya America na Iran. Ũtandĩthya wĩwetwa ta wĩkũmbĩlĩtwe nĩ mathĩna kumana na kaũ ũla ũendee ũkũsĩwa katĩkatĩ wa nthĩ ya America na nthĩ ya Iran, na ĩngĩ katĩkatĩ wa Ukraine na Russia, kĩndũ kĩla kyothotheete wambatu wa mauta. Nĩwaelesya ũndũ nthĩ ya Kenya yĩsĩlaa ĩvinda yũmũ ĩla nthĩ isu syeekũmbĩlwa nĩ kaũ. Ayaelesya kana nthĩ ya America ta yeekĩa saii ya mũuo na nthĩ ya Iran, kĩndũ kĩla kĩkwatĩw'a kwaĩlya maũndũ ma mauta va Kenya. Vile mnajua, Kenya ni nchi ambayo ni mojawapo katika nchi zingine duniani. So tukipata shida kama ile tulikuwa naye juzi, vita ya Iran na US, inatuharibia pia biashara yetu hapa. Tuliona vile vita ya Ukraine na Russia vile ilianza, pia ilileta hiyo shida, na Amerika na Iran wamesign mkataba ya kuweka amani, na tunafikiria hiyo amani itadumu. Hata tumeona katika sarafu yetu ya US dollar, tunaona hapo kidogo Kenya shilling ilikuwa ina exchange kwa 131, jana ilikuwa imerudi 129, kusema ya kwamba kama amani itakuweko katika Middle East, biashara itanawiri. Na kwa hivyo langu ni kuambia Wakenya ya kwamba, kuwashukuru kwanza, kuwa patient. Najua hii mambo ya mafuta kupanda iliwapata kwa ghafla. Wengi walifikiria ni hii serikali imefanya, lakini mambo ya dunia, sisi tuko ndani ya dunia na mambo ikiharibika kwingine, pia inakuja kuharibikia huko. Mũsyaĩĩsya mwendwa, twamba kwosa ũthũmũo mũnini, ĩndĩ nĩtũsyokethetye na maũvoo mbeange, ndũkathi vaasa. Ũĩmi wa matukũ aa ũvĩndũkĩte ũkatw'ĩka wa kĩlovia. Ĩla wĩũvanda kĩndũ, vamwe na kũmanya soko yaku nĩ yĩva, nĩwaĩle kwamba kũmanya wĩthi kũtea ũ. Kwambĩĩa kũmantha mbeũ, kũvika mboleanĩ, ũkaamantha kĩw'ũ kya ũnyithya. Ĩvange ngewanĩ ya ndawa. Mũmea ĩvinda yĩla yaĩlĩte, kũna ndawa ĩvinda yĩla yaĩlĩte. Ũĩmi wenda masavu. Na avocado ĩno si survive na mbua ĩĩ kana nũng'ithasya? Most of the time, ko nding'ithasya mũnango. Nĩnĩũngamĩtye o mũũnda nesa ũkesethya kĩw'ũ vau ngenda. Wakũna masavu ũĩthye ngũkũ kana mbũi na ng'ombe, ũyĩthĩa o navo veenda ũtũĩka. Wĩ na incubator na wĩsĩ kwalĩkya, waĩle kwalĩkya kaswii nĩko ke vaita, ĩtumbĩ yĩi vaita. Nũndũ wa lĩu, lĩu nũvandie mũno. Ndyasya ũasa wa ng'ombe mũongo. Ĩĩ. Tũwasisye ta ĩno. Ĩĩ, ĩno nĩ nũme tyo? Ĩno nĩ nũme. Ĩĩ. Wavĩsya mũongo wayo, nĩ mũasa. Ĩĩ. Aya nĩ ndũlu. Na yu we mũĩmi, ĩvange nesa kũĩma. Ndũkese kũkwatwa nĩ nzaa, kana ũkose mbesa. Kwĩthĩwa ũĩmĩte twĩndũ tũini, no kĩthwe kĩ kĩmwe katĩ wa challenge kĩla kĩtonya ũtuma mũĩmi atakwata soko nzeo. Wasya wa Mũĩmi, kĩla Wakatatũ kwambĩĩa saa 2 sya mawĩoo, wĩ nake Stephen Mwema, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Vinyĩĩa *232*90# wĩkwatĩe ĩvuso ya kũsinda syĩndũ sya lato mũnene ta tũmota, TV ila wĩw'aa kĩsanza sya QLED, laptop, ona viisi wa sukulu kana rent ya nyũmba syĩvo. Kyaku kya kwĩka no kũvinyĩĩa *232*90#. Wĩyosee kĩla ngoo ĩkwenda mũndũ wakwa. Maũndũ nĩ confirmed. Wavinyĩĩa *232*90#. Want to become a competent driver or a professional heavy machine operator? Train at Jordan Driving School and Jordan Modern Machinery Training Institute, subsidiaries of Jordan College of Technology, Thika. Gain hands-on training in saloon cars, lorries, and heavy plant operator machines like excavator, forklift, motor grader, motor roller, backhoe, wheel shovel, and more. Enjoy modern brand new fleet. Driving and operating heavy machinery is for everyone, regardless of the age or gender. Intake is ongoing. Visit us today at Jordan Towers, Thika Town. Jordan Modern Machinery Training Institute, the movers in plant operator training. Lukenya University nĩ kĩmanyĩsyo kĩnengetwe mavalũa nĩ Commission for University Education na kĩna courses sya undergraduate, diploma, certificate, masters na PhD. Ũka ũendeesye savalĩ yaku ya kĩsomo kwa kwĩka programs sya PhD in Education Planning and Administration, PhD in Geography and Regional Planning, PhD in Business Management na PhD in Agriculture. Ũka ũendeesye kĩsomo kyaku nthĩnĩ wa Masters of Education, Master of Arts in Geography, Master of Arts in History. Twĩna programs sya degree ta Bachelor of Education, Bachelor of Education in Early Childhood Education, Bachelor of Commerce, Bachelor of Information Technology, Bachelor of Arts in Public Administration and County Governance, na twĩna diploma na certificate courses. No wĩke Diploma in General Agriculture, Certificate in General Agriculture, Artisan in General Agriculture, ĩla nĩ ya KNEC, Diploma in Wildlife Management, na vilevile twĩna School of Health Sciences, vala ũtonya kwĩka BSc in Nursing. Twĩna courses ingĩ ta Diploma in Nutrition and Dietetics, vala twĩna Certificate in Healthcare Assistant. Ũka Lukenya University, Main Campus, ĩla yĩ Mũtitũ wa Ndei, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0790 44 40 00, kana kwĩsĩla 0791 44 40 00. Lika nthĩnĩ wa website yitũ, ĩla nĩ www.lukenyauniversity.ac.ke. Lukenya University, we labor for the benefit of future generations. Twĩlika mũtongoi mathaũnĩ nĩ kana mũika ala mekonanĩtye na ĩthaũ ya mũvĩla sub-kauntinĩ ya Yatta, kauntinĩ ya Masakũ, nĩmakũlw'a mekĩe vitii vyũ nĩ kana kũya inengo syoo na kwĩvathana na mĩtuo mĩthũku ta ũnywi wa ndawa sya kũmila na ũmaamai. Aineena ũmbanonĩ ũmwe wa kũmbany'a amwe ma athaũki ma timu ya Matuu Heroes ĩla ĩthaũkĩaa Conference League vaa nthĩ ya Kenya, mwene kĩvĩla wa timu ĩsu Patrick Mũtukũ Mũthama nĩwasya kana vata wa ũmbano ũsu nĩ kũete amũika vamwe na kũmataa kũkonya inengo syoo. Umuhimu wa siku ya leo ni kuonyesha kwamba outside the field tunaweza kuwa tunajali our players, kuwa advise, kuwa motivate. Basically, the challenges tumekuwa nayo kwa football ni kuwa players wengi wana give up in life na wanaingia kwa vitu kama mihadarati. Lakini sisi tunaonelea kama family ya football, tunaleta players wetu pamoja ndio tuweze kuzungumza nao. Mihadarati, kulingana na sisi ni kitu inatokea kwa vijana kuwa idle, na sisi tunajaribu sana kuweka vijana pamoja. We always advise on the norms za kuishi kwa life na wasi give up, sababu, yeah, current life kuna challenge ya mapato, kazi, lakini we tend to advise them wakuwe patient na life, na pia sisi tunachangia at least kuwasukuma. As unaona hapa, we have a various type of talent, watu wako talented tena sana. Different individual wako talented in different aspect. Kuna good dribblers, good shooters, good ball players. Tumetry kumix each and everyone, at least to accommodate na wenye wana feel home. So presence ya sisi kukua na this type of team building ina help kumotivate wenye pia wenye tumesign, the new signing wenye tumewasign, at least kukuwa able kuingiana mapema, wakuwa able kuingiana mapema as a team. Ile kitu naweza sema mostly, kama hii timu yetu venye tumekuwa ni vijana wa mtaa. Kuwa na vijana wa mtaa ni kumaanisha ni vijana tumegrow pamoja, na ukipata wasee wenye wamekam ni very less sana, ni vijana tunajuana. Na hiyo kitu imetufanya tu grow kama team, kama familia, imetuepusha na vitu mob sana kama mihadarati. Tunaweza pata most of the time tuko mazoezi, so msee akitoka tizi amechoka, hiyo ni kumaanisha hawezi ingiana na situations zingine mbaya mbaya kama kuingia na wasee wa wizi, kukunywa bangi, vitu kama hizo. Ni kitu imetu keep safe sana. So tunasema michezo kwetu ni kitu, ni passion. Na mũthya, nthĩnĩ wa mathaũ ma World Cup ala mathaũkiwe mũthenyanĩ wa ĩyoo, timu wa Spain nũkũnie timu wa Saudi Arabia mbao 4 kwa vathei. Belgium mayuma